ahora sí. Blanqui. ¡Ay, Blanqui! Buenos días. ¿Por qué tos tienes? Mira, Carlos. Carla está esperando la comida también. ¡Ay, Blanqui, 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 Blanqui! ¿Por qué puse así? ¿Eh? Blanqui, ¿por qué puse así? Porque pone... porque tiene eso en la boca y no puede ni respirar. Suelta eso, Blanqui, ven. Dame las patitas, ven. Blanqui, sube. Sube, arriba. ¡Hop! Blanqui, arriba. ¡Hop! ¡Hop! ¡Ay, ay, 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 ay! Buenas noches, cuidado. Que me voy a trabajar. Adiós, Blanqui. Dile a la mamá que te pongo mucha comida, ¿eh? Y papá te comprará más esta tarde. Vale, vámonos. ¿Has cogido boqueta? Sí. Perfecto. Hola, Blanqui. 잘 갔다 왔어요. 네. 잘 갔다 왔어요. 아들. 지금 7시 지금. 여기에 엄청난 토끼굴들이 있었는데 지금 나무를 자르면서 아마 토끼들이 도망을 갔을 것 같아요. Ahora ya ha desaparecido. ¿Qué ha pasado? El pescado. Mira yo. Un número. Ya no queda pescado. Para ordenadores. 맛있게 드세요. 이거 맛있어요, 두부? Todo eso. Y abajo estaba el bloque de Marianela con sus preguntas. Y el bloque de Dorian Gray al final de todo. Julia, ¿esa mochila te mola? ¿Sí? Pues hala. Guay, ¿no? Al final es como la otra, que te compraron los yayos. Ah, pero ya te ha durado unos cuantos años. Bueno. ¿Qué? No sé,
Mochila nueva, espera, yo te digo, a ver, date la vuelta. Pero... Con rápido, no te des la vuelta, no te des la vuelta, te doy la vuelta yo. ¡Qué mochila más guapa! Ya no me recuerdo cómo es. Con 좋겠네. llavero y todo. Aquí se nota que es para móvil, pero mira. Qué desgracia, no me cabe por 1 centímetro, Pues meteré mi calculadora. 그래, 좋은 생각이다. Está bien guay. De colorín chis. Cabe. 마음에 들어? Sí. 그거는 이모가 사줬잖아, 한국에서. ¿Imo? Ah, sí, esto. Muy guay, eso. Esta mochila tiene un bolsillo gigante aquí. Aquí otro bolsillo. Aquí otro bolsillo. Y aquí esta. 그래서 좋아? 행복해요? Y el bolsillito aquí también. 산들이 Wow. 와우 산들어가 I'm 들고 있는 loving 거는 광고에 나오는 거랑 똑같네요. Qué rico. 아빠 거도 Papá también. Una hamburguesa ahí. Toda rojita. hamburguesa que ha preparado alguien. Alguien, no sé. ¿Quién era? La mamá. La mamá. 맛있게 드세요. Esto está ahumado. ¿Tiene queso por dentro? Está partido por la mitad. 이제 수영 끝나고 집으로 갑니다. 수영을 40분, 10시에 들어가서 10시 40분에 마치는데 지금 950m를 했어요. 그리고 10분은 운동을 해요. 물속에서, 따뜻한 물속에서. 애플 케이크 하려고 준비 중에 있어요. 이게 버터 밀크인데 우유에 식초 조금 넣어두고 오래 두면 버터 밀크가 된대요. 헤이즐넛 빻아서 크럼블 만들 거예요. Está riquísima. Parece crema. ¿Es crema lo de dentro?
이 크레마. Parece crema lo de dentro. 크레마 안 넣었는데? Está riquísimo. 진짜야? Es mi tarta favorita. 진짜? 그 정도로 맛있는 거야? Sí. Ella es 10 de 10. 응? Cantan. ¿Y tú qué regalo le tienes? ¿Y yo tengo que regalar algo a la mamá? Sí, ¿Por qué? pues ya eso sí. ¡Mamá! ¡Para ti un regalo! Ay. ¡Qué envidia! Pero me tienes que dar un besito. Ojalá fuera el novio de mi papá. Un besito. ¡Qué guay! Ay, para ti, ¿eh? No son para esta, que estas no son mis novias. Vale. probamos? No, soy tu ¡Sí! Ay, pero no te está grabando. 이거를 같이. Parecen conguitos. Yo quiero uno. ¿Pero qué? Hostia, hostias con los gracias. No, Muchas gracias. 어디 한번 먹어볼까? Gracias. ¿Cómo que gracias? Gracias, Sofía. Es el aniversario. Oye, va. Pero Nuria, ¿qué has hecho? ¿Está muy dura la tarta? Gracias, ni siquiera se ha cortado una. Muchas gracias. Muchas gracias. Vamos a comer. A ver, voy a probar. Qué rico. I'm gonna take this away. Está buenísimo, ¿eh? Oye. Pues, muy bien, ¿no? Muy rica. ¿La has hecho tú? ¿Seguro? Sí. Caray. Qué pasada, ¿no? No tienes que hacer una tienda de comida. Tienes que dejar de hacer ¿sí? vídeos de YouTube y ponerte a hacer tartas. Cada día me comería una tarta entera. ¿Así? Te lo compraría por 50 euros. Diabetes. Comerás como yo. El agua está muy rica. 달리기가 시작됐습니다. 누가 먼저 제일 앞에 탈까? 오늘은 우리가 제일 앞에 타는군요. 달리기에서 이겼습니다. 사라도 거의 이겼는데. 사라야 안녕. 사라야 말 좀 해. 산드리. 안녕. 안녕. 꼴찌 했어요. 엄마? 별거 안 샀어. 사라 씨름 땄다. ¿Esto no habría vídeo en la aplicación esta? Estos son los olivos originales que plantaron, que salieron los chupones alrededor y se secó el corazón, el centro se secó. Como ahora vienen, ya pasa el frío, pero ahora vienen unos días de lluvia
y para tener un poquito de leña estoy aprovechando y sacando las partes secas del olivo. Ahora voy a hacer esto. Ay. ¿Dónde? Ahí. Sí, sí, sí. ¿Quieres ver el tronco? ¿Vale? Aquí se ve muy bien. ¿Ves? Aquí el árbol original era este es el árbol original, y salieron por fuera los chupones esos de ahí, y entonces esto se secó. Esto ahora está podrido, sí, está podrido, lo que pasa es que con mucho se le saca por dentro. Vamos a